Dear God who art in heaven, we come before you on the Sabbath day. We thank you for the week, the preparation day, all the activities of the day until now. As we begin this Sabbath, this meeting, we pray for your presence. We pray for your blessing. Be with us, fellowship with us as we tackle the study. Pour your Spirit, O God, upon us all, so we may receive a blessing. I pray in the name of the Lord Jesus. Amen. Good day, everyone, everybody. Happy Sabbath. I'm a little nervous. I'm using the whiteboard for the first time. Siyabulisa kumntu wonke sabathe entle. Ndithanda ukunxunguphala ke ngoba ndiyaqala ukusebenzisa i-whiteboard. Okay, I have some notes, a PDF document I've sent on Zoom group. Kukhona ke ama-notes asendiwe phaya kwi-PDF kwi-Zoom group, sorry. Yeah, I'll be referring you to that document. It's got some slides or like 15 pages. Kune-document ekhona ke phaya somana siyisebenzisa, inee-slides, ii-pages zingathi ziwu-15. Okay, if we can open that document to begin our study. Xa siqala isifundo sethu ke singasiqala ngokuba sivule laa document. So we are using the book Early Writing. These are the quotations we are familiar with. Kunezicaphuno phaya esijwayelene nazo zikwa-Early Writings. We are trying to understand the shaking today. Sifuna ukuqonda kahle nge-shaking namhlanje. If we're going to try to understand the shaking, we are also going to talk about a lot of other things, things like the sealing, etc. Ukuze sikwazi ke ukuqonda nge-shaking, kuzafanele sithethe nge-sealing, netywinwa nezinye izinto. Yes, because as much as the shaking is about the work of God, shaking the people or shaking whatever that needs to be shaken, but it's also about God gathering his people, their people. So i-shaking ke noma imayelana nomsebenzi kaThixo, kodwa ivele ixhomene nokuthi uNkulunkulu eqoqa abantu bakhe. Okay, so I hope you are with me in this document. The first page there, it says understanding the shaking. Ndiyathemba sikunye ke kule document, ipage lokuqala isihloko sithi understanding the shaking. So there's going to be some reading today. I'm not sure how we're going to do it with the interpreter, or maybe I'll just read through, or maybe I'll ask you, do you see this page I'm talking about? Have you opened your document yet? Yes, I have. I've opened, I'm on the page. Sizomane sibheka ke no-interpreter ukuthi sihamba kanye kanye na konke esikufundayo sokufunda. Okay, it reads, while I was praying at the family altar, the Holy Ghost fell upon me, and I seemed to be rising higher and higher, far above the dark world. Ndathi ndithandaza kwindawo yesibingelelo sefemeli, uMoya oyiNgcwele wawa phezu kwami, ndabe ndizwa ngathi ndiyenyukela, ndiya phezulu. Kude ngale phezu kwehlabathi elimnyama. I turned to look for the Advent people in the world, but could not find them, when a voice said to me, "Look again and look a little higher." Ndabheka ndifuna ukubona abalindi, ndangababona. Kwaba sekubakho izwi elithi, "Ubuye ubheke kwakhona, ubuye ubheke ngasentla." At this, I raised my eyes and saw a straight and a narrow path cast up high above the world. On this path, the Advent people were traveling to the city, which was at the farther end of the path. Mase ndiphakamisa amehlo ke ndibheka, ndabona indlela encinci eqondile ihamba phezulu, ngaphezulu nje kwehlabathi. Kule ndlela ke ama-Adventist ayihamba khona isiya esixekweni, kwisithi eyayikude nje ekupheleni kwale ndlela endiyibona ihamba khona. They had a bright light set up behind them at the beginning of the path, which an angel told me was the midnight cry. This light shone all along the path and gave light to their feet so that they might not stumble. Babene, excuse me, bene light egqamile ngemuva kwabo ebakhombisa indlela ekuqaleni nje, kusukela ekuqaleni kwendlela kuze kuye ekugcineni kwayo. Yase ingitshena ke ingelosi ukuthi then lesi sikhanyiso sibonayo umlayezo wasebusuku, ukukhala wasebusuku. If they kept their eyes fixed on Jesus, who was just before them, leading them to the city, they were safe. But soon some grew weary and said the city was a great way off and expected to have entered before. Ukuba nje bebengagcina amehlo wabo enamathele kuKristu owayephambi kwabo ebakhokhelela kuso isixeko, babezosoloko bekhuselekile. Kodwa iningi labo okanye ingxenye yabo yafikela kukhathala, base besithi, "Hayi, kukude le ndlela, le ndawo aside sifike kuyo." Base ke bebelindele or bethi kude ngendlela besilindele ukuthi kuzoba njalo kungakhona. Then Jesus would encourage them by raising his glorious right arm, and from his arm came a light which waved over the Advent band, and they shouted, "Hallelujah." UJesu ke uzophakamisa isandla sakhe ebakhuthaza, isandla sakhe sokunene. Kulesi sandla sakhe sokunene kuzokuphuma ukukhanya okuzobengezela phezu kwabo, bese ke lo mkhosi wabalindi uphakamisa amazwi, umemeza uthi, "Haleluya." Others rashly denied the light behind them and said that it was not God that had led them out so far. The light behind them went out, leaving their feet in perfect darkness, and they stumbled and lost sight of the mark and of Jesus and fell off the path down into the dark and wicked world below. Njengoba besithe kukhona ukukhanya okulapha emuva kwabo, abanye bathe lo kukhanya kona okaNkulunkulu. Base ke ngenxa yalonto balahlekana nendlela ngoba bengene ebumnyameni obukhulu, nokukhanya ke lokho bakwabashiya, kushiya ke ubumnyama obungakaze kube khona obungendlela esingake siyichaze. So bawa ke endleleni. Okay, if you can look at my board, I will try to summarize what we've read. Xa singabheka ke ebhodini, ngizozama ukufingqa lokhu besikufunda. Okay, just bear with me as I'm trying to. Okay, so. So this is the path, and it says there's a light somewhere here. And Nayi ke, okay. Yes. Nayi indlela. So ekuqaleni kwendlela njengana sibona kukhona isikhanyiso esikhona. And we have the Advent people traveling on the way. Naba abantu abalinde ukuza kwesibini kukaKrestu behamba endleleni, isikhanyiso sisemva kwabo. And this light, it says it's shining all the way to the end. Okukhanya ke njengoba sibona kugqamile kuyabakhanyisela indlela njengoba bebehamba kusemva kwabo ukuthi babone kuze kuyofika phambili lapho beya khona ekupheleni. So at the end, you have that holy city. Ekugcineni ke kunomuzi ongcwele. Right? And we are told that along the way, people will get tired and fell to the wicked world below. Siyaxelelwa ke ukuba endleleni ke njengoba kuhanjwa abanye babo baye bafikelwa ukukhathala basebewa ke bewela ehlabathini esi esibona lingezantsi. And the people need to fix their eyes upon Jesus at all times. Abantu kanti ke kufanele bahlale amehlo abo bewabeke kuKrestu ngesikhathi sonke. And this light, we are told it's the midnight cry. Siyaxelelwa ngokuthi okukhanya oku umlayezo wokukhala kwasebusuku. Right, and yeah, there's lots of details. We're not going to study this, which was just a reminder. Zininzi ke iinkcukacha, sizokufunda ke oku kuvele bekuyisikhumbuzo. But what I want to say here is that okay, first we understand this history happened in the Millerite history. Okokuqala nje singakukhumbuzana ngokuthi siyayazi le mbali yenzekile kwimbali yeMillerites. Right. And we know this history is going to be repeated also in our history. Siyazi ukuthi le mbali izobuye futhi ivele ngesethu isikhathi. So you heard that this midnight cry started at the beginning of the path, somewhere here. Siyabona ke sivile futhi ukuthi lo mlayezo wokukhala kwasebusuku uqale indlela mayiqala nje lapha ekhoneni. Right. So in the history of the Millerites, the beginning of the path, we normally talk about 1798. Xa sikhuluma ke ngehistory Millerites, xa sithetha ngokuqala kwendlela sikhuluma ngo-1798. Bear with me with this board. And then, but in our history, we talk about 1989. Kodwa ke kweyethu imbali sithetha ngo-1989. Right. So we talk about 1989. This is the beginning of this journey. Ngo-1989 ke sisiqalo sohambo. Right. So just bear with me here. Ngicela nibekezelele nje. Yeah, so we have this line. We are familiar with this line. Sijwayelene ke nalo line. We know this line begins in 1989. Siyawubona lo line uqala ngo-1989. And then I'm just putting the waymarks as we know them. This is the big line, the line of the 144,000. Ngibeka kama-waymarks njengoba siwazi ulayini omkhulu lo we-144K. Excuse me. Right, and so if we would make an application of the history of the Millerite, Ukuba besizokwenza ke i-application ye-history ye-Millerite, In connection with the midnight cry message. Ngokumayelana ke nomlayezo wokukhala kwasebusuku. So we know this message started in 1989, but it is somewhere here in 2019 where we would mark this midnight cry message. Siyazi ukuthi ke ihistory le umlayezo uqala ngo-1989, kodwa ngo-2019 lapho esizoqala khona sibone sifakiwe imakhi yokuqala yomlayezo wasebusuku. Yeah, this is when all things get to this climax here. And in the history of the Millerites, it was 1844, July to Kulapho ke October 22nd. Kulapho ke izinto zifikelela khona kuvuthondaba, kodwa siyazi ukuthi history ye-Millerites yayingu-1844 uJuly kuya ku-October 22nd. So what I want to say is that the things that we saw here when this midnight cry message began, Into endifuna ukuyiveza ukuthi izinto esizibonile ezenzekileyo xa yawokuqala lo mlayezo wasebusuku apha. Just bear with me. I'm trying to do this. I don't know what is happening. Cela nindibekezelele nje, khona into endizama ukuyenza nam, andazi ukuthi kwenzakalani. So, but we will get there. It's just I'm nervous. I don't know what I'm doing here. Or Kuzolunga ke bazalwane, nokuthi ke nam ndisuka nje kube nokuthuka. So I don't know what happened to my board work, but it seems everything that I've written is gone here. I don't Andazi uba know kwenzeka what, ntoni. Because I didn't touch anything. Kubonakala Okay. Yeah, sengathi wonke umsebenzi bendiwenza uvele wacisha, andiyazi kwenzakaleni. All right. So anyway, the point that I'm trying to make is that in 2021, in 2019, Into ke endithi nje ndifuna ukuyiveza ukuthi ngo-2019, somewhere here, ngaphaya ebhodini, greater the things that we saw in 2019. And we need not to forget about those things that happened. Zininzi izinto esizibonile ngo-2019, fanele futhi zinkulu zinjalo nje singazilibali. Because this is when this message of equality is going to be introduced into this movement. Ngoba ilapho kanye imlayezo lo wokulingana uzovezwa khona kwi-movement. And so, yeah, we need not to forget about what God has done for us as a movement. Yes, in all this line, but particularly in this history here, 2019 onwards. Fanele singakhohlwa into uNkulunkulu asenzele yona yesiyi-movement. Ewe kona uhambo lonke, kodwa kakhulukazi ngo-2019. Okay, let's read another slide here. Make siphinde ke siyofunda. So we have Hebrews chapter 12, verse 18 on that slide. Sino Hebrews chapter 12 verse 18 kwislide lesiya. It reads, "For ye are not come unto the mount that might be touched, and that burned with fire, nor unto blackness and darkness and tempest." Ngokuba anizanga kule ntaba ukuze nibe nokuchukunyiswa okanye nibe nokutshiswa ngomlilo okanye ningabizelwanga ebumnyameni nasentsonzobileni yobumnyama okanye kwisaqhwithi. And the sound of a trumpet and the voice of words, which voice they that heard entreated that that word should not be spoken to them anymore. Ngokwanjalo nelixilongo nesandi sexilongo kanye nelizwi lamazwi, lizwi elo enalivayo, ukuze ilizwi elo lingabi nako ukuba libe lithethiwe kuni kwakhona. For they could not endure that which was commanded. And if so much as a beast touch the mountain, it shall be stoned or thrust through with a dart. Ngokuba abakwazanga kunyamezelela oko bebekuyalelwe. Uthi ke ukuba ngaba kunjalo, njengokuba irhamncwa lichukumisa intaba, liyakuthi lixulutywe ngamatye okanye lilahlelwe eluthulini. Next slide. And so terrible was the sight that Moses said, "I exceedingly fear and quake." Yaba ngumbono ke oyikeka kakhulu owathi watsho uMoses ukuthi, "Ndoyika ngokoyika okukhulu." But ye are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and the church of the firstborn, which are written in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Kodwa nina nibizelwe kuyo intaba yaseZion, ekuthi ke kubekho uThixo ophilayo kuyo, neJerusalem yasezulwini, nentlaninge eninzi yezithunywa zezulu, nakuwo umkhosi nebandla lalo amazibuko ekubhalwe ezulwini, nakuThixo umgwebi wako konke, nakuyo imimoya yamadoda enziwe agqibelela. And to Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. See that you refuse not him that speaketh, for if they escape not who refuse him that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from him that speaketh from heaven. Ekuthi ke kuKristu ongumthetheleli wethu kuwo umnqophiso omtsha, ogazi lakhe lisasaziweyo elithetha izinto ezingcono kunezo zika-Abheli. Nibonile enithe nabona okokuba akavumanga ukuthetha, kuba ukuba ebethe wa, sorry. My apologies. Something just said. Okay, I think I'm back. I don't know which verse I was. You were verse? Verse 25. Verse 25. Okay. Oh, kuba ukuba ebethe wabanokuphunculisa, not who refuse him at the spake of the earth. Okay. Yeah, if someone can read these verses for me in vernacular, it's not easy to interpret the verses. I don't know if someone can help here. Reading them from the vernacular, it could be much better. Unfortunately, I don't have the vernacular version with me. So long, let me just try. But if someone has, they can then just interject. Yeah. So if you turn away from him that speaketh from heaven, uba ngaba ke sithe semka samshiya lowo uthetha esemazulwini. Did you also read verse 26? Okay, let me read verse 26. Whose voice then shook the earth, but now he had promised, saying, "Yet once more I shake not the earth only, but also heaven." Olizwi lakhe liwushukumisileyo umhlaba, kodwa uthi ngoku ethembisa esithi, "Andisayi kushukumisa mhlaba kuphela, koko nezulu ndakulishukumisa." Okay, let me just try to summarize on the board work here what we've read. Ndizama ke ukushwankathela okusikufundileyo ndikubeke ebhodini. Okay, so simply we heard about Mount Sinai. Sivile ke ngentaba yaseSinayi. We also heard about Mount Sion. Seva ngentaba iSiyon. I heard about the covenant, that there's now a new covenant. Ndivile ke kuthethwa ngomnqophiso ukuthi ngoku kunomnqophiso omtsha. So there must also be an old covenant. Ithi ke loo nto kutsho ukuthi ukhona umnqophiso omdala. I also heard about the voice that spoke or that spoke on earth, right? Ndivile ngelizwi elithethileyo emhlabeni. And also about the voice that speak from heaven. Ndeva ngelizwi elikhuluma lisuka ezulwini. So I want to suggest this is the time of the end. Ndifuna ukuthi ke lixesha eli lesiphelo. At this point here, and in the context, it was about when the new covenant began, or you can say 4 BC, when the new dispensation began. But here, I'm just going to simply say this is 1989. Singatsho ke sithi kwakungo-4 BC xa kokuqala ke umnqophiso omtsha, sisenokuthi ke kule history ngo-1989. So here it's just talking about, it's just warning us that now, I mean, if those people that were in the old covenant never escaped that voice that spake, so how much more on us now when this voice is speaking from heaven, and this is in the time of the new covenant now. Ukuba ngaba ke kuthiwa abantu bakuqala elo lizwi xa lalithetha abakwazanga kulibalekela, kubekela phi ke kuthi xa kuthetha ngoku eli lizwi selithetha lisezulwini kweli lethu ixesha. Yeah, so here you've heard also that this is New Jerusalem here. Laa ndawo ke kukhonjwe kuyo kuthiwa ke New Jerusalem, excuse me. And it also said this is the church. Phinde kuthiwe libandla eli. They also said this is about the kingdom. This is the kingdom. Kuphinde kuthiwe oku kumayelana nobukumkani. Because it says when that voice spake, it shook those things that are shaken, but it talks about the kingdom of God abiding forever, or not being moved, at least, not being shaken. Ngoba kuthiwa elizwi malithetha kunyakaza izinto zonke, kodwa apha kuthethwa ngokunyakaziswa kwezinto, kodwa umbuso kaThixo umiswa ungenawuphinde unyakaziswe umphele. Remember, we are just trying to understand the shaking. Khumbule ke sithetha nge-shaking. But we are trying to put all these things into perspective or into our history as well. Sizama ke ukuzifaka ezi zinto siziqondanise nembali yethu. All right, so let us continue reading. It will make sense, I think, as we go along. Makhe siqhubeke nokufunda ke, ndicinga into yoba izawuya icaca njengoba siya siyifunda. Oh, okay, so let me just finish up here, verse 27, Hebrews 12. And this word, "yet once more," signify the removing of those things that are shaking as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Eli lizwi ke kwakhona libonakala linokubaluleka, lisusa ezo zinto zinako ukunyakaziswa bese ezo zenziweyo, ukuze ezo zingenako ukunyakaziswa zihlale zihleli. Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear, for our God is a consuming fire. Ngoko ke sibamkela nje ubukumkani obo bungenakunyakaziswa, masihlale kuyo inceba, simkhonza uThixo ngokuzinikela nangentobeko, sinokumhlonela nokumoyika, sinokumhlonela kobuThixo, kuba uThixo ungumlilo odlayo. So what we are reading here is, or what we've read so far, is talking about God establishing his kingdom on earth. Into esiyifumanayo ke apha, njengoba sifunda, sifumana ukuba kuthethwa ngoNkulunkulu emisa ubukumkani bakhe emhlabeni. This kingdom that shall not be moved. Ubukumkani ke bungeke bunyakaziswe. But this word, because it's so powerful, it has the ability to shake the things that will be shaken, and the things that will remain will remain. Eli lizwi ngangendlela elinamandla ngayo, liyakwazi ukuthi malikhuluma likhulume kunyakaze kusuke izinto ebezivele zizosuka, ebekumele zisukile, bese limisa ezo zingenako ukuba zingasuswa. So these passages are drawing us back to Mount Sinai. You remember what happened to Mount Sinai? That word spoke and the people were fearful and they did not heed to the things that were spoken at Mount Sinai. Ezi zicaphulo esizifundile ke zisibuyisela kuleya mbali yeziganeko zaseSinai, apho ilizwi lakhuluma ngendlela yokuthi abantu bangakwazi ukumelana okanye ukuthi bangathi abazivanga izinto ebezithethiwe. Yeah, and now it's drawing us to New Jerusalem or to Mount Zion. This word will speak again. Bese ke ngoku eli lizwi lisithathe liyosibeka kwiJerusalem entsha, ukuthi eli lizwi lizo nakwi Mount Zion, eZion, kusho ukuthi ke liyasikhumbuza ukuthi siyakhumbuza ukuthi lizophinde lithethe eli lizwi likhulume. So we know the word of God. We know Ellen White tells us in Great Controversy that the heavens will open and the voice of God will be heard from heaven, and that word will shake this earth and everything. And we know that's about the second coming of Christ. Ellen White ke kwi-Great Controversy iyasixelela into yokuba awuvuleka amazulu, liphume eli lizwi linyakazise yonke into esemhlabeni. Siyazi ke ukuba kukhulunywa ngokubuya kwesibini kukaKrestu. But I want to say this word also is going to speak while we're here on earth. And This is why Paul is telling us that we need to take heed when this word is speaking. Ndifuna ukuthi ke kodwa eli lizwi lizawuthetha siselapha emhlabeni, linyakazise konke. Yiyo le nto uPaul esiyalela ukuthi xa lithetha eli lizwi masiqaphele. Because we are talking about the building of this kingdom. We are talking about God building his church using this word or this voice. Ngoba apha sikhuluma ngoNkulunkulu emisa ubukumkani bakhe, eyakha ibandla lakhe, esebenzisa leli lizwi. Right. So let us continue reading. Siyaqhubeka sifunda. The sealing. I was taken off in vision to the most holy place, where I saw Jesus still interceding for Israel. On the bottom of his garment was a bell of a pomegranate. And then I saw that Jesus would not leave the most holy place until every case was decided, either for salvation or destruction, and that the wrath of God could not come until Jesus had finished his work in the most holy place, laid off his priestly attire, and clothed himself with the garments of vengeance. Ndathathwa ndisembonweni ndasiwa kwingcwele yengcwele, apho ndabona khona uKristu esaqhubeka nomsebenzi wokuthethelela uSirayeli. Ezantsi kwisinxibo sakhe kuneentsimbi kwakunye nepomegranate. Ndabona okokuba uKristu akazuyishiya le ndawo engcwele kuze kube ukuthi lonke icala, yonke into ivelelwe, wonke umuntu indaba yakhe iqediwe ukuthi ingaba uyasindiswa noma uya ekutshabalaleni. Futhi nengqumbo kaNkulunkulu kwabonakala ukuthi angeke ibekho engekawuqedi uKristu umsebenzi wakhe endaweni engcwele. Waza ke wayibeka isinxibo sakhe sobupristi, waza wagqoka isinxibo sokuthi azokuphindezelela. Then Jesus will step out from between God and man, and God will keep silent no longer, but pour out his wrath on those who have rejected his truth. Nango ke uKristu ezophuma ukuba abe phakathi koThixo nomuntu. Futhi ke ngoku uNkulunkulu uzothula athi cwaka, angasathetha nto. Oh, and God will keep silence no more. UNkulunkulu ngeke abe sathula, kodwa uzothululela umsindo wengqumbo yakhe kwabo abangakhange bafune ukuyamkela inyaniso, iqiniso. Right. So just to put this into perspective, Sithi ukucacisa kancinci le ndaba. So this is our line, 1989, Line wethu lo. 2001. 1989 kuya ku-2000, siya ku-2001. All right, so we mark the sealing here at the Sunday law. Ukutywinwa ke kulaphaya eSunday law. We know that this work of sealing has begun at the beginning of the path. Siyazi ukuthi lo msebenzi wokutywina uqale indlela isaqala. But it is here this work is going to be marked with glorious manifestation. Let me put it that way. Kodwa kulapha ke apho lo msebenzi uzovela khona ugqame kakhulu ukubukho bawo. Because if you remember, mainly here it's about preparation. Ngoba uma ungakhumbula laphaya kuseamalungiselelo. Because we remember this is when the early rain is being poured out, right? Ngoba sokhumbula kulapho kunakhona imvula yokuqala. But here, this is when the latter rain will begin at this Kodwa waymark. La kule waymark kula ekuqala khona imvula yamva. So this rain will ripen the fruit. Le mvula izovuthiswa ifruit. So the people will be sealed here. Bazotywina abantu la. Others will receive the mark of the beast. Abanye ke bathole uphawu lwerhamncwa. We know that it said Jesus is still doing a work here in the most holy place. Khumbule ke kuthiwe uKristu usawenza umsebenzi phaya kwindawo engcwele kangcwele. So until here at the Sunday, at the close of probation, when he will remove the priestly attire and wear the attire of vengeance. Siyabona ke ukuthi makufika la ukuvalwa komusa kulapho uKristu ebeka khona ingubo yokuthethelela egqoka ingubo yokuziphindezelela. So, and then the seven last plagues will be poured out somewhere here. Bese lapha ke siyabona ii-plagues eziwu-7 zizoqalisa ke zithululwe. So basically, we were just trying to explain this sealing. The sealing begins here at the Sunday law, doing this wonderful work. Into besizama ukuyiveza nje ukuthi le sealing iqala apha eSunday law. I mean iyenza umsebenzi obalulekileyo igqame apha kwiSunday law. Okay, let's move to the next slide. I saw that the anger of the nations, the wrath of God, and the time to judge the dead were separate and distinct, one following the other. Also, that Michael had not stood up, and at the time of trouble, such as never was, had not yet commenced. Ndabona ulaka lwezizwe, ingqumbo kaThixo kanye nexesha lokuthi kugwetywe abafileyo ukuthi bekusecaleni nje kusobala kukuhlukile kucacile okunye kulandela okunye. Ndabona nokuthi nango uMichael akakaze akabe ngakasukumi yaye nexesha lokuhlupheka okukhulu okungazange kubekho kunjalo ngaphambili bekungekaqali. The nations are now getting angry. But when our high priest has finished his work in the sanctuary, he will stand up, put on the garments of vengeance, and then the seven last plagues will be poured out. Ngoku ke izizwe zibonakala ziba nolaka, kodwa xa umbingeleli wethu omkhulu eqeda umsebenzi wakhe esanctuary, uzosuka eme agqoke ingubo yakhe yokuziphindezela bese ii-plagues, izibetho ezisixhenxe zokugcina zithululwe. Okay, so what we get here before the close of probation, the nations are angry. Into esiyibona la ukuthi ngaphambi kokuba inceba ivalwe, izizwe zizoba nolaka. So I'm suggesting this is, since we are here now, this is this period when the nations are angry, just before the close of probation, right? Ndithi ke ithi ke le nto ngale ndlela endiyibona ngayo nje phambi kokuba kuvalwe inceba. Kulapho zibonakala khona izizwe zinolaka. Okay, so, and I'm suggesting it was told that these events are distinct and separate. They are following each other. So you're going to have the anger of the nations, and then you're going to have the close of probation here when Jesus begins this work, when the Lord is releasing the seven last plagues, okay, or this wrath of God. And then we know in the future when at the period of 1,000 years, this is when the dead will be judged. Kuthiwa ke ezi ziganeko zizokwenzeka ngokucacileyo nje. Sizosibona noma zizolandelelana esinye emva kwesinye, kodwa esisodwa nje masenzeka siyacaca, siye sisobala. Bese ke kuvalwa inceba, bese ke kuba khona ke leya ukubuya kaKristu okuzolandelwa i-1000 years, lapho ke sibona khona nokugwetywa okuphelele kwabafile. Okay, and right, so let's continue reading. Siyaqhubeka nokufunda. God's love for their people. I have seen the tender love that God has for his people, and it is very great. I saw angels over the saints with their wings spread about them. Each saint had an attending angel. Okay. Uthando lukaThixo analo ngakubantu bakhe. Ndibonile uthando lukaThixo analo kubantu bakhe ukuthi lukhulu ngendlela emangalisayo. Ndabona ukuthi ngaphezu kwabangcwele kunezingelosi ezivule amaphiko ezibazungezile. Ingcwele nganye inengelosi ebhekene nayo. If the saints wept through discouragement or were in danger, the angels that ever attend them would fly quickly upward to carry the tidings, and the angels in the city would cease to sing. Mangabe kwenzeka labo bangcwele bekhala benokuziva bedakumbile okanye besengozini, izithunywa ezo ezithi zibanakekele zizobhabha ngokukhawuleza zigijime zise lezo ndaba phezulu ezulwini, bese eziya ngelosi ezikhona kwisithi ziyeke ukucula. Then Jesus would commission another angel to descend to encourage, watch over, and try to keep them from going out of the narrow path. But if they did not take heed to the watchful care of these angels and would not be comforted by them, but continue to go astray, the angels would look sad and weep. Kuzothi ke makusekufike lo mlayezo ezulwini, uKristu athumele ngokukhawuleza enye ingelosi ukuthi yehle izonikeza ikhuthaze abantu ezingcwele ezikhona emhlabeni, izinakekele, izibhekelele, izama njalo ukuzigcina zisendleleni zingaphumi kwi-narrow path. Kuyothi ke mangabe lokhu kwenziwayo zikuthathele ingqalelo okunakelwa izingelosi, okay, if they uba ngabazi ukuthathelanga ngqalelo okwenziwa zingelosi, zingezwa futhi noma ngaba ziduduzwa izingelosi, kodwa ziqhubeke ziphuma endleleni, kuzoba khona ke ukuthi izingelosi zizobonakala zidakumbile, zizwe kabi, zize zikhale. They would bear the tidings upward, and all the angels in the city would weep, and then with a loud voice say, Amen. Kuzothathwa ke lezi ndaba ke. Zalokhu kwenzekayo ziyiswe phezulu futhi. Lapho ke kwisithi izingelosi zonke zizolila bese ngezwi elikhulu zithi amen. Okay, so what we are suggesting here is beginning here at this work of the sealing, Into esiyivezayo ke ukuthi xa kuqala nje kulo msebenzi we-sealing, ukutywina, God is doing a work for their people. God is gathering their church here. uNkulunkulu unomsebenzi omkhulu awenzayo for abantu bakhe, uqoqa ibandla lakhe. Right? And so, but we also see that there are angels working for us here. Ekunye esikubonayo ukuthi kunezingelosi ezisebenzayo zisebenzelela thina la. But if we choose to go astray, Kodwa mangabe sikhetha ukuphuma endleleni, these angels will be sad and weep, and there's nothing that can be done other than to say amen. But it just simply means we've done it all, but these people have chosen to go astray. There's nothing that can be done. Kuthiwa ke mangabe sikhethe ukuphuma endleleni sala okungayo lokungaka uKristu asenzela kona ngezithunywa zezulu, kuzoba khona ukukhala, ukuzwa ubuhlungu bezingelosi, bese ziyalila, bese ziyahambisa umlayezo zonke izingelosi. Lo amen ke usho ukuthi ake ayikho into engaba senziwa. Okay, let's continue reading. The shaking. Siyaqhubeka nokufunda. So I'm suggesting that Ukunyakaziswa. the shaking is external and it's also internal, this shaking we're going to talk about. Ithi ke ingcamango endiza nayo, the shaking iyenzeka ngaphakathi, iyenzeke nangaphandle. The powers of earth are the sun, moon, and stars. They rule in the heavens. The powers of earth are those that rule on the earth. The powers of heaven will be shaken at the voice of God. And then the sun, moon, and stars will be moved out of their places. They will not pass away, but be shaken by the voice of God. Iziphathamandla ke zasezulwini okanye ke ya amandla asezulwini, ilanga, inyanga kanye nezinkanyezi ziyalawula ezulwini, bese izilawuli emhlabeni ibe yilabo abalawula emhlabeni. Izilawuli zasezulwini nazo zizonyakaziswa lilizwi likaNkulunkulu. Ilanga, inyanga kanye nezinkanyezi zizonyakaziswa zisuswe endaweni zazo bese ziyadlula. Ngoba zibe, oh, they will not pass, azizusuka, kodwa zizonyakaziswa lilizwi likaNkulunkulu. Okay, next slide. I saw that the powers of earth are now being shaken and that events come in order. War and rumors of war, sword, famine, and pestilence are first to shake the powers of earth. Then the voice of God will shake the sun, moon, and stars, and this earth also. Ndabona izilawuli zasemhlabeni ukuba ngoku ziyanyakaziswa, iziganeko ziza zilandelelana esinye emva kwesinye, imfazwe, amarhe emfazwe, ikrele, indlala nobubi. Bubo buzawuthi kuqale ke bunyakazise izilawuli emhlabeni, bese izwi likaNkulunkulu linyakazise ilanga, inyanga nezinkanyezi kanye nomhlaba. I saw that the shaking of the powers in Europe is not, as some teach, the shaking of the powers of heaven, but it is the shaking of the angry nations. Ngibonile ke ukuthi unyakaziswa kwezilawuli eYurophu akukona njengoko abanye befundisa. Ukunyakaziswa kwezilawuli ezulwini, kodwa ukunyakaziswa kwezizwe ezinolaka. Okay, so this angry nations or these nations that are angry, we see that it's because they are being shaken by this word, right? Ulaka ke oluzoba khona kwizizwe lubangwa ukuthi banyakaziswa lilo izwi eli. So there is a shaking that is happening right now externally, and the wars that we see now, it is that shaking that is shaking these powers of the earth. Kuvele kukhona ukunyakaziswa okukhona emhlabeni, njengana nje sibona iy'mfazwe zenziwa ukuthi izizwe zinolaka ngenxa yokuba izwi likaThixo liyabanyakazisa. So this shaking will continue until all these kingdoms are taken out of the way. Lo nyakaziso ke luzoqhubeka lukhona njalo kuze kube ukuthi zonke izikumkani zisusiwe. And then the kingdom of God will remain the kingdom that will rule this earth and everything forever. Bese kusala ke ubukumkani bukaThixo bulawula, bona bukumkani buzawulawula kulo mhlaba ngonaphakade. So there is a shaking that is happening externally, as you see wars, pestilence, all these things that are happening all around the world that are shaking these powers of the earth. But also there is a shaking that is happening inside God's church. Kukhona vele ukunyakaza okukhona okwenzekayo ngaphandle esikubonayo, njengoba sibona kukhona indlala, ukulwa, imfazwe nobubi obubangwa ukuthi izizwe zinolaka ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Kodwa futhi kukhona nokunyakaziswa okukhona ngaphakathi ebandleni likaThixo. Yeah, so remember, Hebrews said this word will shake everything that will be shaken so that those things that will remain will remain. Sikhumbule ke uHebrews ubethe eli lizwi lizonyakazisa yonke into khona izophuma ingabikho le ekumele ingabikho, bese kushiyeka le bekufanele vele isalile. Okay, so let's go to the next slide. Siyaqhuba siyafunda. So before we read, I just want to write something on the board here, and so that we know where we are. So what we want to see now is our test, because remember, God has to, or this same word has to shake us inside here in this movement. Sikhumbule ke into esibhekene nayo yi-test, ngoba lilo kanye leli lizwi elilodwa elizosinyakazisa la ngaphakathi kwi-movement. So remember, when we talk about the shaking, we simply talking about God building their church. So this sealing we are talking about, it is mainly about God building their church. Sikhumbule ke masikhuluma nge-shaking, ayikho enye into esikhuluma ngayo, sikhuluma ngoNkulunkulu ekhanda ibandla lakhe, kanjalo ne-sealing imayelana noNkulunkulu eqoqa abantu bakhe. It's just that this word is so powerful that it has this tendency of shaking those things that are shaken. But the things that will remain will remain. Linamandla leli lizwi ngale ndlela ukuthi malinyakazisa linyakazisele ukuthi lokho okufanele kuphume kuphume bese lokho okufanele kusale kusale. So, in order for us to be saved, we, as the parable have said, we need to keep or fix our eyes upon Jesus. So njengoba ke lo mzekeliso ubuke washo, ukuze sikwazi ukusindiswa fanele thina amehlo wethu sihlale siwabeke kuKristu njalo. Otherwise, we will fall into this dark world and this wicked world below. Uma ngabe singenzi kanjalo sizowa siwele enzonzobileni yobumnyama behlabathi esihamba phezu kwalo. Or we will be shaken out. Okanye sihlungwe sinyakaziswe siphume. Okay, so there's three things that will test us now, beginning at the Sunday law. Zintathu ke izinto ezizosifaka kwi-test apha ekuqaleni ke kwi-Sunday law. Right, it is this spiritual lethargy. Kunento ke ebizwa ngoba i-spiritual lethargy, andikwazi kuyitolika, please help. Ukutyhafa. Lethargy. Sorry? Ukutyhafa. Ukutyhafa. Oh, Ukutyhafa, kuzoba yeah? khona ukwetha, ya kuzoba khona ukwetha kwamandla nomdla kubantwana bakaThixo ngokwasemoyeni, tyhafa. Yeah, remember when we were reading that first paragraph, it talked about people getting weary because the way the city is afar off. Nikhumbule ke xa besifunda isicaphuna umhlathi wokuqala, ikhulume ngabantu bakaThixo ukuthi njengoba behamba bazofikelwa ukukhathala endleleni ngoba bethi hey kukude akude kufika apho kuyiwa khona. So because of the way the journey, it is very long. So we become tired, we get weary. Ngoba indlela inde sizoze sifikelwe ukukhathala sithi hey kukude apho kuyiwa khona kufikwa. So we heard that others will just deny this and say it is not God who has led us this far. Siyezwile-ke bakhona bazoze bathi ayi ngeke akusinguNkulunkulu lo osikhanyiselayo nohambe nathi. Yeah, also we're going to talk about compromise now. Sizofike sithole nokuthi ke ngoku kuzongena into ekuthiwa ukulungiselela i-compromise, ukubamba ngapha nangapha. Yeah, compromise is simply selling the truth. You're not standing for the truth. I-compromise ke into nje yokuthi wena udayisa ngeqiniso, awulumeli iqiniso, ulifele. The third one is worldliness. Eyesithathu kukuba ihlabathi. Okay, let us read something. That page where it says spiritual lethargy. The Lord gave me a view, January 26, 1850, which I will relate. I saw that some of the people of God are stupid and dormant and but half awake. They do not realize the time we are now living in, and that the man with the dead brush has entered and that some are in danger of being swept away. UNkulunkulu wandinika umbono ngoJanuary 26, 1850 endizothi ke ndinixelele wona. Ndabona ingxenye yabantu bakaNkulunkulu ukuthi bayizilima futhi bafikelwe ukuthi umqondo wabo awusebenzi kahle, bangathi basebuthongweni okanye bangathi balele, abaqondi kahle. Ukuthi isikhathi abaphila kusona isiphi, nokuthi leyo ndoda eyayiphethe umshanyelo wokususa okungcolile kwiphupha likaWilliam Miller yayimile yangena and yaye futhi babesengozini yokuthi bashanyelwe, bakhutshwe, balahlelwe kude. Yeah, so let's read the second, the next one. It says, "Compromise worldliness. The mighty shaking has commenced and will go on, and all will be shaken out who are not willing to take a bold and unyielding stand for the truth and to sacrifice for God and his cause and their cause." Ukunyakaziswa okukhulu kwakusekuqalile futhi kuzoqhubeka. Bonke bebezonyakaziswa. Bese ke bathi labo abangakulungelanga futhi abangenandaba nokuma bamele iqiniso ngokungafihlisi nangokungayekeleli, nalabo abangafuni ukwenza umhlatshelo okanye banikele ngobomi babo ngenxa kaNkulunkulu. Yeah, the angel said, "Think ye that any will be compelled to sacrifice? No, it must be a free will offering. It will take all to buy the field." Yathi ke ingelosi, ngabe ucabanga ukuthi kukhona umuntu ozophoqwa ukuthi azinikele abe umhlatshelo? Cha, cha bo. Kufanele kusuke ngaphakathi, umuntu enze ngokuqhutywa inhliziyo. Kuyomele umuntu adayise konke ukuze athenge insimi. Yeah, so you can note that this vision was in 1850, and you remember we said 1850 is the Sunday law of that history. Uyokhumbula kuba lo mbono ubungo-1850, yaye u-1850 bekuyi-Sunday law kule history. And that's when we saw God gathering their people, and that's when the sealing began. Lapho sibone khona uNkulunkulu eqoqa abantu bakhe, sabona lapho ukuthi lapho kuqale khona ukutywinwa kwabo. Here, Ellen White, she calls it this mighty shaking. So there are other shakings, but since the Sunday law period, there's this mighty shaking, it says. U-Ellen White ke uyibiza ngokuthi ukunyakaziswa okukhulu. Bezikhona nezinye izigameko zokunyakaziswa, kodwa lokhu ngoba besekuvele kuqhubeka ngesikhathi se-Sunday law, ubizwa ngokuthi ukunyakaziswa okukhulu. Yeah, so if you can look here, we know that as we were following this movement, as it began in 1989, 2001, there's a lot of shakings that happened, people being shaken out of this movement. Uzobona ke ukuthi siloko saqala sahamba nayo i-movement kususela ngo-1989, kuningi bekwenzeka, abantu benyakaziswa bengaphakathi kwi-movement, bese makufika ixesha lomnyakazo baze baphumele ngaphandle. And in 2019, we saw people leaving the movement, all of those things that happened on our watch. Nento ke sizibonile ngo-2019 zenzeka emehlweni ethu, abantu bephuma beshiya i-movement. But here, beginning in the Sunday law, it says there's this mighty shaking. Kodwa apha sibona khona ekuqaleni kwe-Sunday law kuthiwa kuzoba nokunyakaziswa okukhulu. So I remember Elder Parminder said once, there's a new phenomenon in the movement now. Ndikhumbula kahle ke uElder Pamela wayichaphazela le ndaba, wathi kunento entsha ekhona ngoku apha kwi-movement. People are not leaving the movement. They are in the movement, but people are not, they are not accepting this message. Wathi abantu ngoku hayi abasayenzi indaba yokuthi baphume bashiye i-movement, kodwa into eyenzekayo abazuwamkela umlayezo bela ngaphakathi kwi-movement. Yeah, I'm paraphrasing him now, something along those lines. So what happens now, we see there's no one is leaving the movement now. So ndizama ke ukuyibeka ke ngamazwi asondeleyo, kodwa ke into ibivela eyokuthi akusekho mntu ophumayo uyishiya i-movement ngoku. And yet, these writings are saying there's a mighty shaking that needs to be seen here, but we don't see this mighty shaking. Kanti ke umlayezo uthi kufanele kube khona ukunyakaziswa okukhulu okumele kube khona, kodwa thina ngoku njengoba sibhekile asikakakuboni ukunyakaziswa okukhulu. So what I'm saying now is, I think all of these things that we've read, they are warning us as God's people. Into ke endithi ndizama ukuyiveza ukuthi le milayezo iyonke nje eyona nto isemqoka emele siyibhekele ukuthi kuzovuswa, kuzoqwashiswa abantu bakaNkulunkulu. And I've said three things that we need to note. It's spiritual lethargy, this stupidity, because we are familiar with these things. We are familiar with the message. It's a message of equality, right? Siyobona ke ukuthi kunezinto ke eziveziwe kufanele siziqaphele, kodwa ngumlayezo lo esijwayelene nawo ngoba ngumlayezo wokulingana. Yeah, so you know something, when you get familiar with, you tend to be careless. Khona ke ukuthi into masoyijwayele ugcine sowenza nje budedengu ungaqopheli qapheli. Yeah, but when this message came in 2018, 2019, it came with power. Kodwa lo mlayezo mawufika 2018, 2019 ufike unamandla. And it was a wonderful thing. We rejoiced. Kwaba yinto enkulu esiyijabulelayo. But as the time goes, we will go weary. We will grow weariness, and we will not take these things the way we should. Kodwa ngokuya kuhamba isikhathi kukhona ukutyhafa, ukwetha amandla kuzoba khona, bese izinto singazithathi ngendlela bekumele ngabe sizithatha ngayo. You remember it talked about this compromise where you are supposed to stand for the truth. Ngiyakhumbula ikhulume ngokulungiselela la apho uzithola sowudayisa ngeqiniso. Because remember, this word is doing a work of gathering God's people, but it's also doing a work of shaking out the people. Ukhumbule ke ukuthi leli lizwi into eliyenzayo lenza umsebenzi wokuqoqa abantu bakaNkulunkulu. Ngenkathi iqoqa abantu bakaNkulunkulu, makusekunyakaziswa nje kanjalo, bayaphuma aba bangalifuni okanye abangabhilongi kwibandla likaNkulunkulu. So God is going to use all these circumstances that are surrounding us to test us or to prove us if we really, really accepting this message. uNkulunkulu ke uzosebenzisa izimo ezisingqongileyo ukusibheka kahle, esifake ethestini ukuthi esivivinye ukuba ngempela ngempela siyawuzwa, siyawamkela yini lo mlayezo we-equality. It may start, there may be some situation in the family, because we are tied to our families, where you are required to stand for the truth. Kungaba ukuthi kunesimo esithile esikhona efemelini, ngoba ke sibophekelelekile sisondele kwimindeni yethu, kodwa kube khona isimo la kufanele kubonakale khona ukuthi ngabe uyakwazi yini ukulimela iqiniso. Or at work, noma emsebenzini, and even in social media, because we are in social media. Kanti ke nakumaqonga onxibelelwano ngoba vele sikuwona. So everywhere we are going to be tested whether really we are loving this message, we are embracing it, or we will compromise. Naphina apho sihamba khona kuyosoloko kulindeleke into yokokuba sivele ukuba le meseji siyayithatha, siyayiphila, siyamkele nyhani na, okanye mhlawumbi siyawangawangisa, siqinisekanga sinokudayisa ngayo. Yeah, as Ellen White puts it, we are half awake because we are here, we accept the message, but when it comes to stand for this message, when it comes to sacrifice for this message, we shrink. Njengoba naye uEllen White ebeka ukuthi ungathi sihleli kanti silele. So kuzoba khona amaxesha ke kuzofanele kuvele ukuthi ngaba lo mlayezo siyawuthatha ngokuphelele noba khona la esimana sidayisa ngalo na iqiniso. So it talked about worldliness. Kukhulunyiwe ke ngokuba ihlabathi. And when we talk about worldliness, we talk about possession, property. Masikhuluma ke ngokuba ihlabathi, sikhuluma ngokuba nezinto ezingafanisa izinto ezithile eziphathekayo. So I was surprised, not surprised, I don't know how to put it now, but I heard, if you've been following the studies that are online recently in the movement. Khona ke oke kwandithusa, kodwa andifuni ukuthi kundithusile, kodwa khona engikuzwile. Uma ngabe ulandela izi-studies eziqhubekayo njengoba sikhuluma kwi-movement. And there are studies that talk about tithing. Kunezifundo ke ezikhuluma ngokukhupha okweshumi. That as the people of God, we are encouraged to support the Lord's work at the end of the world. Ukuthi thina njengabantwana baNkulunkulu silindele ukuthi siwuxhase umsebenzi kaNkulunkulu ekupheleni nje kwehlabathi. So you heard when we read I think where it says compromise and worldliness, it said, the last line there said, the angel said, "Think ye that any will be compelled to sacrifice? No. It must be a free will offering. It will take all to buy the field." Sizwile ke masifunda leya ndawo ethi ukuyekelela ukudayisa ngeqiniso nokuba sehlabathini. I-sentence umgca wokugqibela uthe ucinga into yoba kukhona ozonyanzela, ozophoqwa ukuthi akanikele? Cha, cha, cha. Akumele, kufanele konke kusuke kube ukuthi umuntu ukwenza ngokuqhutywa yinhliziyo. Kuzofanele umuntu anikele ngawo konke ukuze akwazi ukuthenga insimi. Yeah, so I say, I'm seeing now this issue of tithing is coming up in these lessons that are done online to remind us of this stewardship. Kuyavela ke njengoba kuqhubeka izifundo online ukuthi le ndaba yoba izinto esizinikiwe siziphathe ngendlela nokubuyisa kweshumi kuyavela, kubalulekile kuyingxenye yokusebenza kwethu sisebenza noNkulunkulu. Yeah, because it talks about sacrifice here, so you will have to sacrifice and for the cause of God in these last days. Kuthiwa ke kuzomele ube nakunikela ngenxa kaNkulunkulu, ngakumbi kule ntsuku zokugcina. So I'm saying these are the three things that I'm picking up here as I read that will test us, God's people, right now. Nazi ke izinto ke ezintathu endizibonayo njengoba ndifunda ezizokwenza ukuthi esizovivinywa ngazo njengabantwana bakaNkulunkulu ngezikhathi zokugcina. Spiritual lethargy, compromise, worldliness. Ukwehla emoyeni, ukudayisa ngeqiniso nokuba sehlabathini. So these are the things that will shake us out. So you will see now why we will stay in the movement, but because we are lacking in these things, you will find that you are being shaken out while you are in the movement. Uzobona ke zezinto ezizobangela ukuthi uhleli nje ukhona ngaphakathi kwi-movement kodwa awukho, usuphumile ngoba uye wanyakaziswa waphuma ngenxa yezinto ezintathu. Okay, we are closing now. Unity. The Siyavala ke. 144, the 100 and, sorry. Okay, siyavala. Okay, Sithetha ke ngokuvala. Sorry, the 144,000 were all sealed and perfectly united. On their foreheads was written God, New Jerusalem, and the glorious star containing Jesus' new name. Sithetha ke sikhuluma ngobumbano, kuthiwa 144K thousand yonke yayisele itywiniwe, ibumbene nje kahle ngokugqibelele. Emabunzini wabo kubhaliwe uNkulunkulu, iJerusalem entsha, kanye kukhona ke nenkanyezi enozuko ephethe igama elisha likaKristu. So the 144,000 are sealed and they are perfectly united. So unity is emphasized now. So njengoba sifunda ke, abayi-144,000 batywiniwe futhi babambene, kuyabonakala ukuthi ubumbano apha yenye into ebalulekile. And I think this is the last slide. It says, Hebrews chapter 10, 23. "Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised." Slide sokugcina, Hebrews 10 verse 23. Asikubambe ke sikuqinise ukuphimisela kokholo lwethu singenakubhekabheka, ngoba uthembekile lowo esimthenjisiwe. "And let us consider one another to provoke unto love and to good works." Sibe nokuvelana omnye nomnye nokuthandana emisebenzini emihle. "Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching." Singakuyilizeli nokuhlangana sibe kunye njengoba abanye bethu sinako, sikhumbula kananjalo okokuba ngokwenza njalo siyagcinana njengoko imini iya isondela. Yeah, so lastly, it talks about professing our faith, or let us keep our faith. And it talks about God's people loving one another, coming together. Ithetha ke ngokugcina ukholo, ibe seyikhuluma nangabantu bakaNkulunkulu bebambene, bebumbene. So it means we let go of divisions. Ithi le nto ke fanele sihlukane nokuthi sibe sibukana kabi, sicalucalulana. We encourage one another. Fanele sikhuthazane omnye nomnye. We forgive quickly. Sixolele ngokukhawuleza. We study together, we pray together. Sifunda sonke, sithandaza sonke. So all of these things, when we do these things, we will be prepared for the crisis ahead of us. Zonke ezi zinto masizenze silungiselelwa intlekele esezayo esilindele ngaphambili. So for time, I don't think I will be able to summarize what we've done, but I think what I was trying to show was to show that there is a shaking that is going on right now. Kuba ke ixesha lingasiyasivumeli, andisezukwazi ukufingqa konke, kodwa ndifuna nje ukuthi sikhumbule ukuthi kunomnyakaziso okhona oqhubayo njenganasikhuluma. Yeah, so this shaking can be seen happening outside externally, as you see wars, rumors of wars, and all of that. But also there's this shaking which is happening inside. Okay, lo mnyakaziso ke uyenzeka ngaphandle ebandleni, ngaphandle kwalo, njengoba sobona kukhona ukunyakaza emhlabeni kuliwa, kodwa futhi kukhona nokunyakaza okwenzeka ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu. Yeah, so we need to consider our relationship with Jesus. We need to consider this message that God has given us. We need to consider these things and have love and good works, as it says. Lesiqaphele zonke izinto uNkulunkulu afuna sizenze, ukubambana, ukuthandana, ukubamba umlayezo wokulingana, sisenze imisebenzi emihle, sibambene, sithandana, sinokuzwelana njalo. Okay. Any questions or comments before we close? Ngabe khona onombuzo noma ukuphawula ngaphambi kokuthi sivale? My comment. Oh, okay. Hello? Yes. Hello. Oh, okay. Thank you for the lesson you have reminded us gratefully, in fact, that indeed there is a shaking outside and as well as inside. And Siyabonga ngesifundo kusikhumbuza ukuthi kunomnyakaziso owenzekayo ngaphandle nangaphakathi. And we see now that soon we are going to encounter the close of probation. Sesiyabona ukuthi ngekudala nje sizokubona ukuvalwa kwenceba. And we know that the final way mark is the close of probation, and we know that that final way mark will be done when the king of the north is falling. Then we are going to hear Daniel 12:1. So we need to be careful indeed in this our preparation. Fanele siqaphele ngempela, siyangokucophelela, ngoba sesiyabona ukuthi sekuyisikhathi sokulungiselela. Kungekudala iwaymark ephambili yokuvalwa kwenceba sizoyibona, ngoba nje yalinga nje uKing waseNorth wawa, kuyobe sekufike kona. In fact, this is our wake-up call. Thank you for the lesson. Amen. Kahle kahle umlayezo lo ozosivusa. Siyabonga kakhulu. Thank you, Patu. Thank you for that. Siyabonga, Patu. Was there anyone? I think I had a. Yes. Yes. Okay. Before the midnight cry message. Ngaphambi komlayezo ukukhala kwasebusuku. I think we were in different mindsets. Ngicabanga ukuthi kwakunemiqondo okuthile okuhlukile. We were moving around in the dark, but we were ready to give up everything for the sake of Christ. Bevele besidukuza emnyameni, kodwa besikulungele ukunikela konke ngenxa kaKristu. But as Lucky said, the most powerful message arrived. Njengoba seshilo uLucky, umyona umlayezo onamandla uye wafika. But our response does not match up to the power of the message. Kodwa ukusabela kwethu akulingani namandla umlayezo owathwele. So I'm personally thankful for this study today. Mna nje ndindim ndingu-Elder D, ngiyabonga kakhulu ngalesifundo sanamhlanje because it is truly a wake-up call. Thank you. Ngoba ngempela oh, ngumlayezo osinyakazisayo osivusa ebuthongweni, siyabonga. My And I apologies, I'm wish, not sure whether it's Elder D speaking. My screen is not showing. Okay, sure. And I just pray that we can go back to our first love, just like the counsel to the Ephesians. Ngiyathandaza ukuthi ngase sibuyele kuthando lwethu lokuqala njenganabe kuvezwe ku-Ephesians. Thank you, Elder D. Thank you. Ngiyabonga, Anyone mdala. Before we close? I think we Ayi mina time. nje Yes. Okwami nje bekuwukuthi I'm just impressed how logical God's things are. When it says it's the word and the anger of the nations, the logic and the distinctness, or is it the distinction between the events? It's so easy to follow. It's so easy to put on a structure, events following one another, things that one would not explain without the message and the methodology. So thank you so much for the study and even the quotations, I mean the passages that you have extracted. So they are making much more sense when one is applying to personal life to see the sequence of things, the way things are happening. That is this word that angers the people. And all the sequence. I don't want to mess up the study, but I've just, because I'm not on the paragraph right now, but no, the logic of events. Yeah, that's what I actually wanted to say. Thank you, Futhi. You will translate that, and if there's Oh. no one, you can By the way. Close with prayer. So bendithi mna into endiyonwabelayo nje ukubona incaza emayelana nendlela izinto ezenzeka ngayo kulandelana kweziganeko ukuthi lezi passages bese zifundiwe ukuthi izinto besingakwazi ukuzichaza ukuthi kwenzakalani, so i-message is so powerful that izonyakazisa ukuthi abantu babe nolaka ngenxa indaba yokuthi i-message inamandla bese kuba khona le sequence okanye ukulandelana kwezigameko engingafuni ukumosha i-study ngoba ndiyibheka nge-paragraph kodwa ngale ndlela ezichazwa ngayo zibekwe ngayo kulayini, so yeah, siyabonga kakhulu. Because of time, will you close for us, Futhi, please? All right. See, we are closing our eyes. Dear Lord, we thank you for the message of the hour. It's a powerful message. Thank you, dear Lord, for the methodology that makes things clear. Thank you, dear Lord, for having been there. We thank you, dear Lord, for the light, the torch that has been there from the beginning to show us the path, showing us and drawing us unto the end so that we may know and be assured that we are on the right path. We thank you, dear Lord. Please help us all to hold fast unto these truths. As we are about to sleep, we ask for your protection from all evil. We know some of us are staying in places that are quite risky. They are vulnerable to certain dangers. But dear Lord, we pray that during this time of that is drawing closer to the close of probation, we can witness your protection and your miraculous love, that we are a chosen nation and that the people who are around us can see the speciality in us that you have bestowed upon us. We thank you, dear Lord, and we pray and we ask for these things in the name of the Lord Jesus. Amen. Amen. Thank you very much. Back to you, Tina. Hello.